Бирӕтӕ ма хорз хъуыды кӕнынц, цалдӕр азы размӕ бирӕгътӕ хъӕутӕм куыд фӕцахуыр сты, уый. Цӕрджытӕн цагътой сӕ фос, хатгай-иу сӕ фенӕн уыд хъӕуы уынгты. Афтӕ уыд, зӕгъӕм, Быдыры Дӕргъӕвсы, Дзуарыхъӕуы, Рассветы ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты. Ацы зымӕг дӕр та сырдтӕ цӕуын райдыдтой хъӕутӕм. Бирӕгъты нымӕцыл ӕфты азӕй-азмӕ. Иу сыл бирӕгъ ӕрхӕссы цыппар-аст лӕппыны. Афтӕмӕй зӕгъӕн ис, уавӕр кӕны карздӕр. Се ргӕвст фосмӕ кӕсгӕйӕ адӕм сагъӕсы бацӕуынц. Ацы бонты нӕ республикӕйы байгом бирӕгътыл цуан кӕныны рӕстӕг. Фыццаг къордимӕ абалц кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Райсомӕй раджы цуаны рӕстӕг. Цуанӕттӕ ӕмбырд кӕнынц Майрӕмададжы хъӕугӕрон. Уый та уымӕн, ӕмӕ бирӕгътӕ фӕцахуыр сты хъӕумӕ, адӕмы фос цӕгъдынц. Ацы хъуыддаджы фӕстиат кӕнӕн нӕй, науӕд тугдзых сырдтӕ хӕдзары фосӕй ницуал ныууадздзысты. Цуанӕттӕн ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмӕ цуаны фӕтк. Алчидӕр сӕ къух сӕвӕрдта техникон цӕстдарды журналы. Цуан цуан у, фӕлӕ ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Афтӕмӕй цуангӕнджытӕ баисты 30, уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ сӕм 30 хӕцӕнгарзы кӕй уыдзӕн. Къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты хъазт цӕуы, адӕмы фос хӕрынц бирӕгътӕ. Мӕ уый тыххӕй хъӕды сырдтӕ чи сты, уыдон дӕр цагъды цӕуынц сӕ тугдзых бирӕгътӕй. Ӕмӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы. Бирӕгъ хъуамӕ хъӕды цӕра, хъӕды нал цӕры. Быдыры цы хъӕутӕ ис, уыцы хъӕуты астӕуты цы хъӕд ис, пыхсытӕ, уымыты ӕмбӕхсынц. Адӕмы фарсмӕ цӕрынц. Ӕмӕ сбирӕ сты, ӕмӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Цуанӕттӕ адих сты дыууӕ къордыл. Сӕ иу бирӕгъты сурдзӕн, кӕцӕй нал ратӕхдзысты, ахӕм ранмӕ, иннӕ къорд та сусӕг ран баддзӕн ӕмӕ сӕ уырдыгӕй ӕхсдзысты. Ууыл баныхасгӕнгӕ, нӕлгоймӕгтӕ араст сты сӕ бынӕттӕм. Мӕнӕ фӕдфӕд райдыдта, иннӕ дӕлӕ кӕм бады, уый федтай, иннӕ та уӕлӕ мӕнӕ ацы цъупмӕ, фӕлӕ уӕлӕ иннӕ цъупыл бадтӕн. Мӕ уыцырдӕм ӕхсӕны барды мӕн афтӕ мӕ мӕн афтӕ мӕ фӕстӕмӕ. Алчидӕр сӕ зоны, бирӕгъ зондджын сырд у. Йӕ цардӕн тӕрсгӕйӕ агуры ӕдас ӕмӕ адӕймагӕн зындзӕуӕн фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ цуанӕттӕ дӕр хуымӕтӕг адӕм не сты. Сӕ машинӕтӕ та цыфӕнды сырдӕй дӕр тагъддӕр сты. Цуаны ран бӕрӕггонд, дарддӕр фистӕгӕй цӕуын хъӕуы. Фӕндаг та се нцонтӕй нӕу, ахизын бахъӕудзӕн цӕугӕдоны, ӕрхыты ӕмӕ ӕврӕгъты сӕрты. Хъӕддаг сырд нӕм сбирӕ ис, бирӕгътӕ ссисты уыдон мӕнӕн. Адӕмы фосмӕ дӕр ӕвналынц, адӕмы фос хъыгдарынц, стӕй хъӕды сырд нал уадзынц. Абон бон нӕ сырд куы ныццӕгъдой хъӕды, нӕ кӕстӕртӕн цы баззайдзӕни? Мӕнӕ махмӕ уӕддӕр ӕз астӕуккаг фӕлтӕрмӕ хауын, фӕлӕ дзы мӕнӕй хистӕр цуанӕттӕ дӕр и, мӕнӕй кӕстӕртӕ дӕр ис. Мӕ цуаны цӕуӕм, мӕ райсом бон куы ницуал уа, уӕд нӕ кӕстӕр фӕлтӕр тӕригъӕд уыдзысты. Хъӕды рӕсугъддзинӕдтӕ куы нӕ феной, цуаны куы нӕ рацӕуой. Цуаноны суӕвын алкӕй бон нӕ бауыдзӕн, зӕгъынц нӕлгоймӕгтӕ. Алчидӕр сӕ йӕ дӕсныйадыл ӕмӕ арӕхстдзинадыл ӕнувыд у. Сӕ хӕцӕнгарзмӕ та уӕлдай тынгдӕр цӕст дарынц. Ис сӕм сӕрмагонд домӕнтӕ, пайда кӕнынц алыхуызӕттӕй. Се хсӕн рӕстдзӕвин уӕвынӕн оптикон кусӕнгӕрзтимӕ хӕцӕнгарз. Уым ис, арӕх чи не мбӕлы, ахӕм нӕмгуытӕ. Сырд дзы дзыхъмард фӕкӕнынц ӕмӕ нӕ фӕхъизӕмӕрттӕ кӕнынц. Цуанон хъуамӕ йӕхӕдӕг дӕр сырд-зӕрдӕ ма суа. Зыхъуаты Жаннӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.